Crosso verso il centro del... Crosso verso il centro del... Crosso verso il centro del... Guadagna metri verso l'area... La rimette in mezzo... La rimette in mezzo... La messa dentro... A metri per crossare... Lukaku... Lukaku non ha sbagliato... Buon pallone di azardo... Crosso in mezzo... Pallone fantastico... Attenzione... Non sbaglia il calcio di rigore... Pallone interessante... Dele Alli... Dele Alli... Ecco il gol... Risponda con l'aiuto del palo... Sterling... Bravo qui il difensore... C'è il tiro di Erick Kane... Attenzione... Ecco il gol... Kane... Bardi... Dele Alli... Alli... Si pensa a lui... Occhio al pallone filtrante... Può colpire da lì... Una grandissima parada... do... Magnet... you Ilafa... Tu,